Jeg heter Ådne, jeg kommer fra Norge, og jeg stemmer ja. Mi chiamo Thomas, sono d'Italia. Voto sì. Ich bin Matthias fra Dublin und die wähle ja. My name is Chris, I'm from Canada, and I vote yes. Je m'appelle Guillaume, je suis français et je vote oui. Joan Marc, fill de Santa Perpètua de Martorelles, i també votarem sí. I farem pels nostres fills, perquè es mereixen un país millor. I vote yes!